Uncle Tops, ayitshomi yam ndizamile uthenga izikipa zakho. Hey, funeka ulungisa indaba yakho nabasisi. Abafuni tu. Taloid uphosa yama hayi ngathi kuzawunyanzeleka uphosiwe mfowethu, because mna akho fokole ndizayitshintsha okanye ndizayi-adjusta to please umntu ongagcwaliyo ngam. Ubona ijana yokawonke kade fondini yho yena abantu bayo. Mna ndiyazi-understanda fondini uba i-piss people off, especially uba ndidibene nawe i-self-esteem yakho ingekho solid kakade. It's what I do fondini, I touch nerves. So andisizothusa ngoxa kusisabathile caba bathashekile. Ubona nawe mna ndiyazi uba imedia yakho ingangakholwa ndim nawe uphela unganisapoti, but there are enough people fondini abakholwayo ndim abanisapotela kanye izinto yena azicaphukelayo bengakhange bacengwe nocengwa fondini abasapota nje willingly. So wena mfowethu hawu right uhlale phaa kojista njami ube presentable xa uhamba nomemba. Nam andizukubala njenge-loss fondini, you were just never part of the target market. No-Shoprite akakhalazi fondini xa kucaba yho amabhushu apreferisha i-full chicken yasewoolies kunale yabo. Baphole entloko bahamba ngepace yabo chu kwileni yabo, akho focal pressure.